Ilmu anak gue canggih. Udah gue turunin tadi malam. Deh, gosrek-gosrek sini tuh, jontor ke situ. Oh, bawaan dari orok ternyata begitu. Lawan. Nyengir doang. Mana lawan gua? Buang dulu. Mana lawan gue? Ya udah lah, ya udah terlanjur. Lawan aja. Cari gua lawan lu, Bang. Lu lawan gue. Lah iya, tanggung kalau cuma lu doang lawan gue. Lu semuanya maju sini. Kalau lu menantangin, Gue kabur. Kabur. Lawan. Balik lu. Balik gua udah pantang gua kemari. Jadi lu kagak mau balik. Kagak bakal balik gua. Emang buah nangke kulitnya hijau, udah pasti rasanya manis. Gue kagak peduli seberapa lu jago, hari ini lu bakal gue bikin nangis. Balon. Udah, Bang, nyari nggak usah lama. Kalau kata Bang Iwan Fals, jangan takut ambil senjata, senjata cuma belati. Nyari laksana dua jago kemudian kita tonton saya bakal balik. Wes. Oh, kayaknya jangan situ. Pelan-pelan, jiprat, jiprat, pelan-pelan. Nganter nggak sama, nganter. Wes. Iya, kecil. Lagi. Lagi. Jago. Apa, Bang? Dia nggak mampu dilihatin doang. Begitu aja jatuh. Bantuin dong, Bang, orang jatuh bukan dibantuin, malah lagi aja. Gitu doang aja. Ayo. Nih, Nih, jagoan gua yang paling ganteng nih. Aliando. Eh, temen gue lo kalahin, belum tentu gue menang lawan lo, ya. Galak amat. Gue kalah sama lo. Belum tentu gue kalah sama lo, ya. Eh, Jakarta kotanya Betawi, banyak orang mencari makan. Gue lawan orang lu gak bakal lari, kalau perlu ucus lu gue bikin berantakan. Banget. Gue kang ayam. Eh, Bang, udah pulang ada pamulan kita bisa patah kakinya. Terus, Eh, kalau ini hari perempuan kagak bisa dibawa pulang, ntar batok pala lu jadi ganti. Hei, pelite sembunyi hitam dipasang buat penerang. Nih hari kita gak usah rame-rame, kita buktiin siapa yang bakal menang. Bas! Eh, Habisin dong. Jatuh, jatuh. Mas, tangannya kayak kuli, bego. Mulu kayak gangster. Ah. Ah. Bes. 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 Gobel disengkat. Ada orang ditendang kayak gangsing muter gitu. Kagak, Bang, mau aja nih gue lompat, belum sempet disengkat. Bang Reja turun dong, main doang, yang jadi pengantin, kayak pucet kayak habis orang nelur darah. Marah, marah. Marah. Oh, orang Ambon pakai panah nih, pakai golok ya. Bodoh amat. Temen yang kawin, temen yang enak, kita jadi kayak lagi mau aja nih bos. Bes. Tiga jatuh. Dono. Udah ketawa aja bantuin. Lawan, lawan, lawan. gitu, Bu. Jangan malu-malu juragan katanya. Tenang aja. Apa perlu pengantinnya mulan gue? Robot aja, robot, robot. Nih. Oh, sahabatnya nolongin. Oh, balik. Balik lu bilang. Gue datang jauh-jauh disuruh balik. Balik. Emang kan nantinya gue balik. Jadi lu nggak mau masa balik. Emang lu kesini mau ngapain? Gue tuh pengen dudukin Bang Reja ke pelaminan. Pelaminannya gue yang bongkar. Pindah. Maaf ya lu. Pindah. Gue pindah ke Hambal. Bang balik gue gulung dari tadi. Gue pindah ke Ubin. Ubinnya gue hancurin. Mau kemana lagi lo? Gue pindah ke kamar. Gue ngikut. Pindah ke kamar, gue ikut lu. Lawan. Untung aja. Bang, lu nggak tahu siapa gua? Emang siapa? Kenal ini gua Ipeng bin Ali Topan. Ntar dulu, pantun gak ada yang lain? Pantun gua dua doang. Coba Lu jangan tidur bener ya, Kak. Keluarin. Jangan ngomong-ngomong. Gua ngapal kitab mulu di pesantren. Lu gak malu ya, palang pintu. Tadi dulu, Beng. Lu udah bertahun-tahun bang pintu, itu mulu pantun lu. Sini gua cari. Lu jangan dibongkar apa ya? Sini gua ajarin, ikutin gue. Apaan? Beli tali Beli tali di pasar Krukut, di pasar Krukut, burung perkutut, burung perkutut no di pohon buni, di pohon kuning. Masalah beklai. Masalah beklai Gua gak pernah takut. Gua gak pernah takut. Yang gua takut Yang gua takut sama bini. Gua belum punya bini, curhatan hati. Jadi lu gak mau balik? Kagak nantinya gua balik, Bang. Jadi tetap mau masuk-masuk? Gua basah. Lu mau bikin rusuh? Bikin terus gua, Bang. Mana? Tangan lah. Mana yang musuh gue? Kenapa hilang? Ini gua. Lu pindah tempat. Lah emang dia tadi gua di sini. Ayo, lawan. Lawan, Bang. Apaan? Ada gitu berantem nyuruh-nyuruh orang mulu. Lah gua udah capek dari tadi ngomong mulu. Ngomong berantem kagak? Emang emak lo ngomong mulu? Bibirnya ketebelan, Bang. Ini dia yang kawin, kita yang repot. Ayo, lama lo. Suruh dia aja berantem ya. Lu takut? Lu, Beng. Gua gak pernah ketemu lu seumur hidup, Beng. Awas dia bawa golok. Hati, Beng. Pelan-pelan, Beng. Buset dah. Beng, main, Beng. Lu yang beneran. Mukanya sialan banget. Bukan berasa tunggirnya kena. Enak banget. Bang, ya hari gua matiin nih, Bang. Kok kompak kalau lu bisa. Aduh, lu beneran, Beng, beneran, Beng. Yang dia nggak begini. Gimana sih, Beng? Gimana aja? Gua seneng kalau lihat orang jatuh. Hebat. Hebat dari mana gua tanya? Lu jatuh hebat. Jatuh udah hebat dari mana? Lu jatuh mahal. Lu orang sampai gue. Mana? Berani nggak lawan? Lah pengantin dulu-dulu juga nggak berani. Ayo ganti. Pulang lagi nggak apa-apa. Kalau pengantinnya nggak apa-apa dah sama gua. Pengantin enak banget kalau malam nyemplak kalau mau turun. Udah susah kalau nyemplak kalau mau turun dah. Jangan kasih pulang, jangan kasih pulang. Wah, beres itu lah. Apa? Ya. Ini gua bukan apa, gua langsung dari sendiri. Lah, jangan ngomong-ngomong. Balik. Ada nanti gua balik. Eh, lu sini siapa? Lah, gua sama Reza. Oh, saudara. Saudara kandung. Kecepit. Lu mau bawa kejepit. Hei! Kenapa? Gua setahun udah lama kagak berantem, gatel badan gua. Oh, sombong. Sombong amat. Oh, lantaran ilmu lu kagak kepake. Patok gua banyak. Bangga, bangga lu. Lu mau balik sama rombongan lu? Kagak nanti gua balik. Eh, bilangin Bang Reja Poyun udah yang punya. Oh bener, Poyun udah punya. Gue yang punya. Dia yang punya. Lah, apa? Aku lu. Siapa yang punya emang? Eh, ini mantannya. Eh, tadi Poyun. Poyun mana mau sama sempol ayam. Dak iya aja. Lu sembarangan lu kalau ngomong. Hei, mendingan lu balik sama rombongan lu, sia-sia datang kemari. Kagak nanti gua balik. Eh, lu kenalin nama gua Ayu asli Rawa Belong, main gampang di tengah hari bolong. Eh, lu di depan gua jangan songong-songong, bentar lagi lu gua pendem di tanah yang kosong. Wah, Wahyu anak mana? Rawa Belong, Eh, lu kenalin gua Jikir asli Pondok Aren. lantas Paling demen pakai baju oranye. hitam baju lu tolol. Lah kan gua pantun. Eh, pantun-pantun baju lu hitam. Di depan gua jangan sok keren, muka lu aja kayak ayam tiren. Duh, elah, muka gua kayak hampir. Ini hari gak usah lama-lama. Bang, tanah hitam tempel koyo. Berantem lu. Wes. Koyo. Lu gak bisa pantun. Apa lu begitu? Makanya. Koyok boleh. Koyok aja. Koyok nih. Gak apa-apa. Tahu sekali dia main palang pintu. Baru kali ini doang dia main palang pintu. Tadi bengkok. Tadi kayak ujungnya aja nih. Pantat kayak pantat yang bagus aja nih. Pantat. Ngomongin gue jatuh bisa lu, gue jatuh. Ya gue jatuh ajar, gue belum makan. Ya sama. Gua belum makan suruh berantem. Kenapa? Malu-maluin juragan. Kalau neplak duluan. Buat, buat, buat. Wah, langkang. Kontan gue bayar. Hei, ini hari gua malam apa? Lu bawa balik tuh rombongan. Ngomong apa sih ini? Santai. Gua kata balik lu balik. Enak aja lo nyuruh gue balik. Gue dari tadi lo nyuruh gue balik. Kalau lu jadi nantangin gua, Ya udah terlanjur ditantang gue mah. belum tahu siapa gua. Gak tahu sih lo siapa. Lo tanya orang segini banyak kenal gua nggak? Kalau lu siapa? Orang belain. Orang lu tamu. Jangan tong. Gua pakai. Pantun gue lo pakai juga tadi lo nggak pakai. Pantun. Kan gua jadi barusan. Pantun. Nggak pakai. Eh, lo kenalin. Kenalin gua kapan? Alhamdulillah, gua syukurlah kalau boleh tambahin lagi lah. Kan men. Itu Mata duitan. yang merah kalau ada kalau bisa. Keluarin dulu pantun nih. Tenang, nganter lagi gerogoh. Oh, Punyanya nepuk. Hei, lo kenalin nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gue yang paling tampan. Mak, Lanjut. Woi, lanjut kan, woi. Woi. aja lah. Wah kalau lempar tengah ini. Ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai Kapan-kapan. Gua bujuk, lu kira gua pancong? Pocong, ujar. Lo pengen gua bungkus pakai kain kapan? Lo mau gua bungkus. Nah, Woi, belakang lu, woi, woi, belakang lu, woi. Woi, woi, belakang lu, woi. Tuh, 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 tuh. Bisa jadi seret-seret. Pakainya golok lu, bahaya lu. gua kantongin. Emang jangkotun jatuh di lapak, tangan jurus kaki lubang. Kalau ngomong gue jangan asal ngejeblak, terbatangnya lo bakal buka. Lu masih nantangin gua. Ayo, udah pastinya gue. Eh, lo tahu Nicky Astria? Tahu lah orang juga. Kalau kata Nicky Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Ada cerita pasti ada pemeran. Maksudnya? Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Ntar gua banting kalau gua banting ke comberan. Oh bujuk, lo kira ntar jangkut PPSU gimana gue? Nah, iya, lu kan sampah. Balik kok. Gak bakalan balik. Masih lo nantangin gua. Udah pastinya. Bet, bet. Eh gak gini juga dong, tarik-tarik. Dari tadi kita pada berantem dia doang. Apa? Ini bocah apa nih? Bang nyari kita berantem lantaran duit. Iya. Tenangin bang. Berani lawan gua. Oh berani gue. Hey, hey, Woi, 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 berantem, woi. Eh hujannya dari sono, di sini gak ada hujan. Hujan mau hujan air, mau hujan duit. Woi, berantem, woi. Lu diem aja. Woi, berantem, woi. Kamu kemana? Bukan nyawer. Dulu, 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 dulu. Iya, duitnya. Iya, duitnya, kumpulin, kumpulin. Mana, kumpulin duitnya, duitnya, kumpulin. Preman tanah abang malah. Woi, kumpulin. Gua anak buahnya Hercules nih. Kumpulin, kumpulin. Bukan main. Kumpulin. Lu cari ketik di bibir lu, lu. Dikunyah sama dia. Nih, ini duit nih. Lah iya. Maksudnya gimana? Kalau lu bisa tuh ngambil duit tanpa lu sentuh peci. Oh, kalau bisa ngambil duit tanpa Sentuh peci. tutup peci. Iya. Terus Bisa gue, bisa. Duitnya buat lu. Tanpa Oh, pakai buat tangan gue. gitu. Tanpa pakai tangan, tanpa lu sentuh pokoknya. Gua bisa, Bang. Lu gua tanya, tuh golok pegangnya pakai apa? Tangan. Pakai tangan kan? Tuh gua bilang tadi bilangnya apa? Golok lu. Lu pensi lu. Kurang ajar lu pernah ngaji kagak sih lu? Eh lu bilang apa? Eh, itu lu sentuh namanya. Lu bilang jangan pakai tangan, pakai mulut. Itu namanya sentuh. Nggak salah siapa gue? Lu enggak boleh lu. Tuh. Lu ngerti kagak di. Gua lagi mikir ini. Oh, mikir kan kecil di situ sih. Woi, berantemnya kapan? Dulu, berantem mulu lu. Gua ngaso dulu. Langsung. Ya lagi keong serotot. Peci gua mau jigong. Kampung buat gue. Lu nggak bisa. Gimana lu kagak bisa? Di, Kasih tahu. Rahasia siap gua lu dari Roblox sakti juga lu. Tenang aja gua gigit kan mantan. Oh, mantan preman. Copet. Lu lihat baik-baik. Satu guru satu yang ada kamu. Lu liatin dulu. Lu suruh ngeliatin. Gua liatin salah. Lu jangan di depan gua, lu ganggu gua namanya. Gua kan butuh konsentrasi. Konsentrasi. Halo. Apa? Ya lah, biarin buat. Gua nyari duit, baby. Of course. Banget gak ya? Sama Dinda begini nih. Eh, jangan bobo Dinda, bego ada cewek gua, lo tolong. Ya. Wah, tuh, itu masih ada sisanya tuh, 25.000. Sisanya. Itu masih ada sisanya. Sisanya lagi pinjam situ. Yang gocap itu lu cari. Sini, Jar. Itu tahu. Tadi lu bilang katanya jangan ambil pakai tangan. Lah, siapa yang nyentuh? Gue. Ya udah, Lu bego. Berak. Boy, boy. susah ngambil. Susah sama susah. Mulai aja lah. Bego. Kalau nggak sekolah ngaji, biar bego masuk surga. Oh, lu pintar. Sekolah lu tinggi. Sekarang mau tanya sama lu. Gimana? Ada jejak tiga. Ada jejak tiga. Jepret satu. Jepret satu. Bisa berapa? Dua. 10. Dua. Sarimi isi dua. Bego. Cicak tiga. Lu jepret satu. Iya. Tiga dikurangin satu berapa? Kabur tiga kurang satu kabur. Dari mana tiga? Nih, gede ngajarinnya kagak benar nih. Tiga. Satu satu. Berapa? Dua nih, nggak tahu. Buset. Ya habis. Habis dari mana? Itu tiga. Kita kan tiga. Gua jepret satu. Satu. Yang dua kaget. Atau gua dulu. Eh, bacok ntar sama gua. Repot, repot. Buset dah. Kata gantung balik. Makanya habisin. Mumpung masih terang. Cakep tuh, Bang. Lagi ini nggak masih gue. Adem tuh. Eh gue juga takut. Lagi mana nih? Eh lagi nih aja. Ngapain amplopnya? Mana tuh orangnya? Eh, ini. Plastik sampah. Ini yang penyebab banjir begini nih. Udah kelar main nih. Ini udah kelar main kita udah boleh masuk. Marah. Marah. Eh udah selesai main nih yuk. Eh jangan sampai gue marah beneran nih. Ya lu pakai marah. Eh jelas marah digambarin terus. Eh, lu dengan gua punya omong. Gue dengerin. Hei, jauh-jauh nyari ilmu demi ijazah, tinggalin kampung halaman naik delman. Ini hari kita main palang pintu kena pukul kena gampar udah biasa. Yang penting orang seneng budaya Betawi kagak hilang dimakan zaman. Oh begitu maksudnya. Jelas, jangan marah Pak gampar. Itu double bego. Lu nggak begitu. Eh kalau emang perginya jauh naik delman, jangan licin abang kudu hati-hati. Kalau emang budaya Betawi kagak mau hilang dimakan zaman, yuk sampai-sampai kita lestari sampai cucu anak kita di masa depan nanti. Nah, gua demen, Bang. Jadi boleh masuk nih. Bang, sebelumnya tadi saya dibisikin sama juragan saya. Jul Hijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Saya dengar-dengar rombongan pada bisa mengaji, coba dah lagu sikit abang bawa. Oh, abang mau dengerin lagu sih kayak bang? Iya, Bang. Pasti yang bawain bang. Oh, Bang aja yang bawain. Insya Allah sih. Kalau aja. Paling enak gue bikin ambil satu sini cobain. Jangan kata abang minta lagu sih kayak ngaji semalam tutup masih dilakonin. Mana gue pengen denger. Ini Bekas blojang aja Bang Reja. Jangan Fatihah ya. Iya. Bang, suaranya enak juga bang. Cuman saya mau berucap beli pangsi warnanya hitam, beli satu tanya harganya. Bang Reja, kalau jadi pengantin jangan sampai berantem. Kalau bisa biar rukun rumah tangganya.